Sardawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! Miqyaer yawmuiq mae. Yawqjawr navluf, arlawq, heujawr-anr aqduimaf ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 44 deuv-anr arlawq, deuvzaq tif-ir nae 44-eu lafkhoer, Pawrluv lawqdziq-awr Lormav meuq-anr le-eu garkawv-anr dzawgeuf ma. เปาโลโดยสารเรือไปกรุงโรม arlawq, yawdaef daef-eu daefzir heu-aq, ghaqkhaer deuvma 27 heu-anr dur nga laer ngaq-anr zawr noeq lar nya. De dzawgeuf-eu jeq myaq gar nae-aq, ชีวิตคือการเดินทาง เดินทางโดยเรือ aer ma, yawawq khawf yamawr, maqawq-eu jeq yamawr, yawshaq jeq yamawr, irluv yamawr, jaqlaer laerma yamawr gar haeq gar dzawgeuf ma. Arlawq de, maqsiq iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer nawr jaqlaer tiqjeq nav-anr mawrluf le la? Jaqlaer bawlar luf la laq? Nawq-eu daefzir-anr haeq gar iqnan Pawrluv lawqdziq-awr Lormav meuq-anr le-euq laer aer sher. Arlawq, aqyawf arhu arnan nae Lormav meuq-anr guiqlanq dawqmaeq keuvler mawf-a. Aerkhawf aqyawf nae noeq-eu lof-aer maqngeur-eu, pyur maqya jir ni-eu binyaef-awr nae arlawq lawq-anr dziq-awr nae le-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-ir ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 27-anr maqir-eu minav-aer dzeurlaf ngae pov ghaqkhaer sanqbof deuvma 26-anr dzawgeuf-eu garkawv aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv sanqpaq Aqgirpav-euq maeqshi sarkir kamq-eu arlawq, เปาโลเป็นพยานต่อหน้ากษัตริย์อักริปปา Khoergar nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq-aq, Kalizaq jan-eu jeq-anr zifdan ni jan ngae, sanqpaq hawr-eu zanr oer-euq tsawrhaq khaeqlar khavlar gar yadaq-eu mae. เมื่อคริสเตียนเชื่ออย่างมั่นคง จะพบกับการข่มเหงจากผู้นำดั้งเดิม Arlawq, jan zif nar, lavtsoeq lar-eu dawqdoer ngaeqlar-eu tsawrhaq yamawr mae de. Aerkhawf, daqmanr tsanr mae aer sher. Shaqmanr tsanr mae. Aqjeq mirnae aernar, khoerjeq lar maqshaq maqdaq-eu deuq-aq, maqya shaq gar dur law hawrkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, parya daq dzaeq-a. Naef saqdaq parkhaeq parkhav dzaeq-a. Daef teumirnae zif-awr nae daq-eu khoer-aq, daqmanr tsanr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer cawba naeqlaf-awr nae bidaq nya naeqlaf mae arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq laeqbymr tawv-awr noeqpov noeqpar-eu-aq, daqga-eu jeq maqngeur-aer, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. การกลับใจโดยยอมรับผิด ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าอาย แต่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv de mrbanq haw-aq, mrlaeq haw-aq. Aqyawf ardanq bae ngae nae Kalizaq maqngeur-a. Kalizaq-anr khaeq-eu tsawrhaq nga. Kalizaq-anr nyaef-awr, Kalizaq-anr kuv-anr dawv-awr, Kalizaq-anr khaeq-awr khav-awr, Kalizaq-anr lavsaef-eu tsawrhaq nga Saqteqpaq. Nar teumirnae haeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf, ngar noeqlaeq mrlaeq haw-euq mirnae, ngar yawlaeq law hawr nga, nymq-mr noeqpov noeqpar mr ma laer. Teumirnae laeqbymr tawv-eu teu-aq, shafdawr lar par ghae jeq maqngeur-a, daqga lar par ghae jeq maqngeur-a, nuima khaqduq ni ghae-eu, noeqpoeq par ghae jeq pyeuf-a, noeqmuiq par ghae jeq pyeuf-a. Ngaq maeqnan aer shaw sher de, laeqbymr tawv-eu-aq, shafdawr lar par ghae jeq maqngeur-a, noeqpoeq noeqmuiq par ghae jeq pyeuf-a. Aqmeq. Teumirnae aqdui mrlaeq nyanya, noeqlaeq nyanya, ngaeqlaeq nyanya, laeq-eu jeq laeqbymr tawv peuq-eu teu-aq, noeqpoeq noeqmuiq par ghae jeq pyeuf-a arlawq. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Kalizaq Yeqsur-anr tanqpuq-eu garkawv maqguv-aer maqshafdawr ni khar yaeflar ngae, sarkir kamq-eu tsaq mae. คริสเตียนไม่ควรอาย หรือกลัวที่จะเป็นพยานเรื่องการพบพระเยซู Arlawq, Kalizaq aqjawr geufle le laer uqshoe aqpir nae sarkir kamq sawr muiq mir-a arlawq. Aqyawf ha paeqzaq Miqyaer-anr janler-eu taf nar, arlawq, aqda nae ardanq bae-euq lof-aer haeq sher, arnavni noeqpoeq noeqmuiq-eu nya arlawq. Gar muiq gar ma gar zif gar shawr-eu ghanr sheuqmaeq naeqlaf-eu aqjox le laer nar, sarkir kamq nyiq jeq jav de. Kalizaq aqjox geufle le laer hawr-eu nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq-euq daefzir lof-aer yawdaef daef ngae tiqjawr, Miqyaer aqjox muiq naeqlaf laf la, aqjox cawba naeqlaf la laer teumirnae, sarkir kamq-eu taqbyaer taqngaer. Teumirnae sarkir kamq heu-aq aqjox muiq la laer ngaq jeq te. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu mae, Miqyaer jaceuq-eu mae. Nyiq, naef saqdaq-anr ghaqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr, aqcawq-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-eu mae. Oe, yawqhar yawqha yawduq lavbaw-eu jeq pyeuf-a. Ngaq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq, yaerdan-eu dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-anr pyeuflar-eu lof-aer nawq-anr khawf pyeuflar taef-a. Ngaq-anr cawba naeqlaf lof-aer Miqyaer nawq-anr cawba naeqlaf taef-a. Heupov pyeuflar-eu lof-aer yawqpov yawqkhawf cawba parbi pyeuflar taef-a laer. Aqmeq. Teumirnae aqdui Kalizaq nar, sarkir kamq-eu tsawrhaq haeq teu mae. Ghaqkhaer sanqbof, aqjeq sanqbof laer kur-a laer? Sarkir kamq-eu sanqbof. Nar teumirnae, ghaqkhaer sanqbof yadzawr-euq mirnae, sarkir kamq nya lar mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq lawr kharyaef lar ngae, 1 navti lafkhoer khawf, 5 navti lafkhoer khawf, naqliq 1 laf khawf, nar teumirnae ghaq bif mawf nya de. Khoerjeq ngar sarkir kamq-eu jeq jav ma laer aernar, haeqgar aqyawf jawr aqyawf-anr, tiqjawr-anr tiq ghaq nyiq ghaq nyiq ghaq smr ghaq aryamq bif taef-a. Tiq ghaq-anr 3 navti 5 navti laer lawr, Miqyaer-anr jaceuq-eu tiq ghaq tirghaq ghaq bif naef saqdaq-anr ghaqler, arlawq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jeq pyeufni, yawqhar yawqha yawduq lavbaw jeq pyeufni arlawq. Oke, dzawgeuf oe jeq tiqjeq aqjeq-a. Kalizaq mqtav nae bimawr le-euq jeq narhaq geuf-awr, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq garkawv ja-eu tsaq mae. คริสเตียนต้องเชื่อฟังนิมิตจากสวรรค์ และพูดเรื่องการฟื้นคืนพระชนม์ De teumirnae, aqdui Yeqsur-eu garkawv maqngeur nar guiqlanq dawqmaeq aernar uqdzan nar nyiq jeq taef yawluiv luiv aer nya mae. Yeqsur iqbax-eu gharduq shir-awr aer sher. Smq nan-anr ghofdaef lar-euq mae. Haeq heu mae, guiqlanq dawq yawluiv luiv-aer nyiq dawq taef-aer ya aer nar, iqbax gharduq shirdan-awr smq nan-anr ghofdaef lar-euq mae. Heu nyiq jeq lof noeqtmq-eu jeq bif-a de. Shir-euq mae, aqjeq noeqtmq jeq bif la? Ngaq-euq iqbax-eu gharduq teumirnae ngar maqpar yashir nga lawr. Ghofdaef lar-euq mae laer aernar, or, teumirnae ngar khawf ya ghofdaef lar nga. Ngar daefzir yawshuif za ma laer, Sanqpaq Yeqsur ghofdaef lar nar mq khoertav ghofdaef ler-awr nae ngaq-anr par sheuqkhof laf le mae laer noeqtmq-eu jeq bifnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Dzawgeuf nga jeq tiqjeq, sarkir kamq-awr guiqlanq dawq maeqghaq ngae, jan-eu deuq noeqpov noeqpar mr-awr bi hageuf ni kurcawq. เมื่อประกาศพระกิตติคุณและเป็นพยานแล้ว ควรเชิญผู้ฟังให้รับเชื่อ arlawq. Sanqpaq Aqgirpav heughaq-anr aqyawf aer mae arlawq, cuivcuiv nae maqngeur lawnmr aqyawf khawf janlar mir-a laer, ghaqkhaer Pawrluv-aq bi janlar mawf-eu law mir-a laer aer-eu mae arlawq. Teumirnae janlar-awq laer kurcawq-eu tsaq mae de. Aqdui sarkir kamq ghaq ngae, guiqlanq dawqmaeq ghaq ngae arlawq. Ok, heujawr-aq ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 1-anr nae 44-anr keuvni aqjeq garkawv-a laer, Pawrluv lawqdzeq-awr Lormav meuq-anr le-euq, เปาโลโดยสารเรือไปกรุงโรม arlawq. Ardanqbae ngae ngar aer ma, yawdaef daef-eu daefzir heu-aq, lawq-anr dzeq-awr nae iqmalavshav shav ma lafkhoer canluf gar dur-a. Yawqjawr navluf-aer jaqlaer laer ma jav-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf yawqjawr navluf-aer sarsuq ni jaqlaer shuq shuq-aer arza za-aer bawbaw-aer yacan-eu taef khawf maqngeur-a. Arlawq, teumirnae khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf shaqzanq-eu lafkhoer yadaq ngae, Miqyaer nae aqyawf-anr aernaeq-eu, Yeqsur nae aqyawf-anr aernaeq-euq dawq-anr noeqmawr ler-awr nae, aqyawf noeqtmq taq-eu jeq pyeuf-ir-euq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 23 deuvzaq 11, Sanqpaq Yeqsur Pawrluv-euq dawqpae yawf le-awr aer-eu, Pawrluv-or, nuima khaqduq ni jawr-awq. Nawr ngaq-euq garkawv Yeqlursaqlaeq-eu lafkhoer sarkir kamq-eu lof-aer, Lormav meuq-anr khawf sarkir yakamq taef-a. Ghaqkhaer deuvma 23 teu ngae-aq, ghaqkhaer Pawrluv Yeqlursaqlaeq meuq-eu jawr nae yarkhaq jaluf-a siq. Aqcawq maqngeur-eu, aqyawf-euq tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq aqyawf-anr saef-eu laer pyawq-eu mirnae, aqyawf arcuiv ghaq baq-ir-euq ngeur dur arlawq. Aqdui Miqyaer gar heu navnav mr ngae, teu navnav-aer ja shaw naeq ngae, maqghov shaw naeqlaf ni yaeqbawq-aer janr saef-eu laer taef-aer pyawq nga. Nar teumirnae, arlawq, Sanqpaq Yeqsur uqcif paw aqyawf-euq dawqpae yawf le-awr nae aernar, nawr heugar maqya shir-a. Nawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr sarkir kamq lof-aer, khoerba Lormav meuq-anr khawf sarkir yakamq-ir taef-a laer. Teumirnae, aqyawf Lormav meuq-anr ir ma, Lormav meuq-anr ir ma laer arhu nae noeqtaq-euq khoer, arlawq, arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf arpoeq maqbi jir ni-euq, Lormav-euq sanqpaq nae arpoeq bif bif-ir bi ir-eu laer lawhawr nga laer dovlar arlawq. Teumirnae garnae Pawrluv lawqdzeq-awr Lormav meuq-anr le-euq garkawv-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ler ma arlawq. Ardanqbae-eu jeq de. Aqcawq maqjan-aer maqhageuf law khawf, sarkaq-anr tsermr-awr ghovshaw-eu jeq ngaeq-eu tsaq mae. เมื่อวิเคราะห์แล้วควรพูดสิ่งที่ตนเข้าใจ แม้มีคนที่ไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับ Arlawq, de khoerjeq aqdui ardzaeq-aer taqguv, ardzaeq-aer taqshaf dawr, ardzaeq-aer taqkhanqlanr, aqdui nae hawmawr-eu jeq, aqdui ghovshaw-eu jeq ngaeqdov laf. Aerkhawf ngaeqdov laf ngae tiqjawr aqjeq-a, yawzeu baw-eu lafkhoer coeqler paq-aer maqngeur, nya dzaeqdzaeq-eu lof-aer nuima huiq-eu lafkhoer ngaeq-eu maqngeur, nuinanq nuiyu anr nae ngaeqghae-awq. Arlawq, irnov ghaqkhaer Pawrluv aqjeq garkawv ngaeq nga laer haw-ir ma. Aerkhawf ni-eu gar nae, Eqzeqkir sanqbof deuvma 3 deuvzaq 6 laer aertaq, lofpir-eu ghaq meuq-eu lofpir-eu de, lanr khoertav yawf-awr nae tanrjoe lar nga laq, aqcawq-eu guirmaf lar nga laq, guirdeuv deuv lar nga laq, yaeqbawq-aer janrlar-eu tsawrhaq lar nga laq laer, hawq-eu lofpir-eu ghaq micaer oe-eu gar mawr-euq khawf, darhae maqbaw gaq naeq-aer, mirkhanqzaq maqyanr ni jawr-eu gar micaer oekeuv-awr, aqyawfmaf jawr-eu gar nae tsawrhaq tiq ghaq binyaef ghae-euq nar, aqyawf-aq, aqyawf-euq yawlaeq-eu lafkhoer binyaef byov ghae-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-euq shiq-eu gharduq ngar lofpir-euq ghaq-euq aqlaf-anr nae do yur ma. Teumirnae, aqdui yawqghaq navluf tiq ghaq paq-eu daefzir lofpir-eu tsawrhaq pyeuf-a de. Aqdui paeqzaq-eu tsawrhaq-anr lofpir-eu, aqdui aqkaqzaq-anr lofpir-eu, aqdui kalizaq armur-anr lofpir-eu, aqdui aqnyir deuq-anr lofpir-eu tsawrhaq pyeuf-a. Aqyawfmaf-euq daefzir-anr maqmuiq-eu jeq keuvle luf nga, maqtsaq-eu jeq uvlar luf nga laer nar, taqhageuf, larghov taqpan, taqhaw, taqjanr, taqir, dovlar taqghae, taqbi lar, taqbi taqcawq-ir laer haeq heulof-aer ya aer-a. Maqaer nar aqjeq aqjeq Miqyaer do yur-eu-aq, haeqgar lofpir-eu tsawrhaq hawhaw-aer jawr-eu, hawhaw-aer bipyeuf lar-eu, arlawq, hawhaw-aer bipyeuf lar-eu tsawrhaq-anr do yur le laer Miqyaer aertaq-a, arlawq. Dawqdaq deuvma 24 deuvzaq 11 aer-eu, shirduq-anr bi tsanr ghae luf-eu tsawrhaq-anr gheudov-awr, bisaef-eu laer gaqcoq gaqcoq-aer canluf-eu tsawrhaq-anr gheukhof-awq. Haeq teumirnae aqdui maqtsaq nga, maqmuiq nga, maqshawr nga laer siqnya siqnya-aer maqya bi ir-a de. Aqdui khar ghaenya lof-aer aqdui yajan-a. Teumirnae haeq Pawrluv lawqtsuif-awr nae Lormav meuq-anr le-eu laer ghae-eu gar nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, aqcawq maqjan-aer maqhageuf law khawf, sarkaq-anr tsermr-awr ghovshaw-eu jeq ngaeq-eu tsaq mae. เมื่อวิเคราะห์แล้วควรพูดสิ่งที่ตนเข้าใจ แม้มีคนไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับ De khoerjeq jan-awr nae hageuf-eu khoer aqdui navni maqjav. Aqdui maqjan yar, maqhageuf yar laer khoer baqdanae maqngaeq-aer maqya ghae-a. De iqnan haeq khoerjeq naef saqdaq-eu micaer larluf nga. Aqbur cawqcawq aqbur, aqli cawqcawq aqli. Nar, internet haw-eu ruvpov, arma heulof maqmuiq-eu jeq. Nar haeq nymq-aq, aqjeq nga, กัญชา ทำให้ถูกกฎหมาย laer parbav lar nar, maqpar geuf nya. Maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu jeq, yakhawf dawr, jirbaq dawr, daefjawf daefcawv, maqsheuqdanq oe mr maqbar dzaq-eu gar tiqkawv lof-aer yuftaf jawrtaf-eu tiqjeq maqngeur lof-aer, tiqjeq maqlaeq-eu lof-aer, tiqjeq maqca-eu lof-aer, haeq heu maqtsaq-a, Miqyaer-euq dawq aer-eu maqtsaq-a laer aer-eu lof-aer aqdui yangaeq dov ghae-a. Aqmeq. Teumirnae haeq heu nga nymq-mr aryamq sarkaq aqdui-anr mawrlar nga. Nawq-anr mawrlar luf mae laq? Aqdui-anr mawrlar luf mae arlawq. Maqmuiq-eu jeq, maqtsaq-eu jeq, maqshawr-eu jeq uvlar luf gar hawmawr nae aqdui yangaeq-a de. Aqdui ya aer-a de. Aqjeq mirnae aernar haeq heu mae. Aqyawfmaf saefduq-anr sheuqghae luf-eu garcoq garcoq-aer aqcawq nae bi tsanr ghae luf-eu teumirnae aqdui yangaeq-a arlawq. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer ngaeq nga laer ghaqkhaer Pawrluv-anr dzawgeuf-ir ma arlawq. Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Ngamaf-anr lawq-anr bidziq-awr, Irdaqliq mirkhanq-anr bi ir ma laer noeqtsaev ghaq-eu nar, Pawrluv hawr-eu kuv-anr ur-eu nuideuq-anr, Awrgurtuv guirzaq tiq mur-anr taf-eu Yurluv laer kur-eu yar dzoeq-eu aqlaf-anr anaeq-euq mae. Teumirnae heu ngae de khoerjeq Gaersaqlir meuq-eu jawr-a arlawq. Gaersaqlir meuq-eu jawr-eu khoer Lormav meuq khoer-aq, Irtaqliq, Irtaqliq arlawq, ประเทศอิตาลี lafkhoer jav-eu mirnae, lawqdziq-awr nae laftav paw yale dav ghae-a arlawq. Gaersaqlir meuq-anr nae nar, Pawrluv taef-aer maqngeur-eu, Lormav mirkhanq-anr mrbanq-eu nuideuq khawf or-eu mirnae, arlawq, yarkhaq bi darler-eu laer sheuq-eu le-eu, khoergar นายร้อย khoergar sheuq ghae ghaq Yurluv aer sheq. Julius arlawq, Yurluv ghaq aqyawf-aq นายร้อย pyeuf-eu khoer sheuq-awr nae le ngaq aqyawf lafkhoer anaeq-euq mirnae. Oke, nyiq, khoernar, aqsir mircoer-euq iqmalavshav lawrdzer caw caw-aer jav-eu meuqdeuq-anr ir-eu laer ngamaf Aqdaq murdir meuq-anr jawr-eu tsawrhaq-euq lawq-anr davler-euq ma. Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jav-eu Tersaqlorni-anr jawr-eu Aqliqdaqgur khawf, ngamaf naeq-aer tiqkawv lof-aer ir-euq ma. Heu ngae, khoerjeq ghaqkhaer Pawrluv binyaef-awr nae-euq khoerbav, sanqpaq Gaersaq nae Lormav meuq-anr arlawq, Irdaqliq mirkhanq-anr bi dar ir-eu laer aer ngae-aq, aqyawf-euq cawq, aqyawf smr ghaq aqbawr aqyawf tiq ghaq arlawq Pawrluv hawr-eu teugar ngamaf ngamaf laer aer heughaq heugar bof-aq sawr-aq taq, Lurkaf hawr-eu haeq heu smr ghaq tiq ghaq Aqliqdaqgur aer sheq. Aqjeq laer, haeqsher ghaqkhaer Pawrluv arlawq aqyawf cawqbaw cawrbaw-aer can nga. Nar haeq heu Lurkaf hawr-eu Aqliqdaqgur-anr noeqpoeq paq-aer ghae gar nae-aq, noeqmuiq paq-aer ghae gar nae-aq, aqyawfnyaf tiqjeq yarkhaq bi ja yarkhaq bi dar paq-aer ghae-eu yawlaeq tiqjeq maqanr-a de. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv binyaef-awr dar-eu laer ghae gar daqcawq cawq naeq-eu, daqcawq cawq naeq-eu aer sheq. Cawqcawq naeq-eu arlawq noeqpoeq noeqmuiq paq-aer ghae gar nae-aq, Lurkaf hawr-eu Aqliqdaqgur laer tiqpov par aer sheq. Aqmeq. Aqkaqzaq ganrcae jeq Lurkaf hawr-eu Aqliqdaqgur lof-aer-eu nuima anrlarni noeqtmq ma. Aqmeq. Miqyaer-euq gar mr gar daqcaw-eu mrcaw-eu shaqcaw-eu bifcaw-eu bafcaw-eu arlawq. De teumirnae haeq heu aqnyaf jir canluf nga arlawq. Aqsir mircoer nar, Asia nymrpov-aq aqyawfmaf Irsaqleqlav taq Asia mircoer jawrluf-a siq de. Asia mircoer laftaf khaeq-anr lerdov-anr nae nar Irdaqliq nga laer mae, Europe gaqlaq pyur mircoer-anr urler-eu ghae mae arlawq. Irnov le mae arlawq. Ok, nymrpov deuvzaq smr, nishawq ngae nan ngamaf Sirdoq meuq-anr naq-ir-euq ma. Yardzoeq yurluv-aq, Pawrluv-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, aqyawf-euq cawq jawr-eu gar le-anr, khoerdeuq nae bingaeq ghaeni pyaeqnaeq-euq mae. Heu nymq-mr keuvni-a Irsaqleqlav mirkhanq-anr jawrluf-a siq. Khoerjeq Gaersaqlir-anr nae Sirdoq meuq-anr, Sirdoq meuq-anr aqyawf-euq cawq jawr nga. Arlawq aqyawf-euq cawq aqsur sur ghaq jawr nar, guirdzoeq arlawq, yardzoeq yurluv laer kur-eu ghaq Pawrluv-anr nuijan anr nga, ghawqshaq gaq nga. Arlawq teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq de, aqcawq nuijan anr coer paq-aer, aqcawq ghawqshaq gaq paq-aer, aqcawq lawnmr-aq nuijan maqanr-a. Caev byov-euq gar guv, arlawq, aerkhawf Pawrluv-aq maqcaev byov-a. Nuijan anr coer paq ghae-a. Nar, aqyawf-euq cawqdeuq nae bingaeq ghae-eu, haeq khoerbav Lormav meuq-anr le-eu bala arsiq arsiq-anr nae yacan-eu mirnae, dzaqdzaq dawrdawr dmqbaq dmlmr aqyawf-euq cawqdeuq bi cawba le laer nar bi cawba-eu laer aqyawf-euq cawqdeuq jawrgar bi le nga. Gaersaqlir meuq-anr nae Sirdoq meuq-anr lekeuv nar heugar tiqkhaeq jawr nae nar deuvzaq oe. Ngamaf khoergar nae lawq-anr dzeq-awr dov-ir ngae, jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu mirnae, gurbaqlur irjawr lanr ghoe-awr jaqlaer maqzaw-eu pawnae irghae-euq ma. Lawqdziq-awr nae ir ngae, lawq teu lawr, khoerjeq เรือสำเภา nga, saqpar laer janr mirnae, heupaw irle nar nar heupaw nae yabaw laf, khoerpaw irle nar nar heupaw nae yabaw laf lawr. Jaqlaer nae baw-eu, jaqlaer nae bi heu ghae-eu, jaqlaer nae bi baw ghae-eu gharduq. Aerkhawf, khoerpaw ir-eu laer ghae gar jaqlaer khoerpaw nae par baw laf nar haeq heu mae. Jaqlaer baw-eu maqtsaq-eu. Teumirnae aqjox ghae-awr nae jaqlaer maqzaw-eu paw lawr, arza za-aer ya ir nga laer khoerdov-aer tov tov-aer shaq shaq ir nga. De aqdui daefzir lafkhoer aqdui tiqjeqpaq janr ir-eu laer ghae nar, jaqlaer baw-eu maqtsaq-eu arpov yamawr mae-a? Or, zawr coeqlar-eu jaqlaer, jaqlaer laerzaq, haeqgar tsawrhaq-euq khaqmae-aer nae dovle-eu jaqlaer khoer lawr lawr. Arlawq, heumyav myav taef-aer ghae-eu jaqlaer khawf zawrlar gar nae arlawq. Khoerba shaqguq shaqlaf-anr baw mr baw ma-anr keuvni-eu deuqlar nya nya deuq heu jaqlaer heu arlawq. Arlawq, teumirnae deuq khoerjeq lawr. Tiqjeq nav nar, ngar haeq laer aer le. Nawr tiqjeqpaq noeqtmq taq-awr jawr-eu maqngeur nar, gardzaq garkawv jav nar, kharngeur kharzaq-anr taqbi siqnya siq. Aerkhawf, tiqghaq paq-anr maqbi siqnya-aer taq ghae-a. Yawqha nuijan-anr guiqlanq shar caw naeqlaf nya-eu, guiqlanq ghaq bif naeqlaf nya-eu tsawrhaq-anr aernaeq-awr nae, haeq khoerdeuq-aq, aqdui khoer paw ir le laer nar, narkhan paw nae jaqlaer baw-aer ir-awq, ler-awq, mr-awq laer aerlar beu arlawq. Aerkhawf, kharngeur kharzaq-anr janaeq nar, haer, aqdui-anr ghaq bif naeqlaf mae laer dur-a. Jaqlaer baw tsoeqlar-eu mirnae, maqpar irkawr nya, maqpar irdov nya, jaqbuq jadoer-eu jeq pyeufler nya gar aer-a jeq, mrdov nya gar aer-a jeq, mrpyeuf nya gar aer, laeq yaerbof dzawrjir nya gar aer mae laq, teu aqjeq mrpyeuf laer ir-a ir nya gar aer mae laq laer khoer arlawq, maqpar irdov nya khoer ngae peuq-aq. Teumirnae, aqdui daefzir jir jaqlaer yamawr ghaqkhaer Pawrluv mawr lof-a. Oke, deuvzaq ngaq-anr gui ghae ma. Khoernar, Girlirciv mirkhanq hawr-eu Paqburlir mirkhanq-euq lafov paw jav-eu Iqmalavshav-anr irpav ghae-awr, Lurgir mirkhanq-anr jav-eu Muqlar meuq-anr irkeuv-euq ma. Heugar aqduimaf gharduq-aq, maqgaq haw-eu dawq maqshuq-eu lof-aer dur mirnae arlawq. Yawjeq majeq maqsiq lawrdmq ta siqnya ma nawmaf. Lawrdmq ta-anr khoerjeq ngar baqgo kaq-awr jawr-eu, baqgo kaq-awr nar paqkar kaq-ar oe-awr nae, paqkar kaq-ar oe-awr nae nar khoerjeq laqbuiq saercmr nae ya oe-awr nae, hoq kaq-anr laer-awr nae, laer dziq-ir ya oe uqlof khoerlof-aer nga khoerjeq arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv lawqtsiq-awr nae ya ir-eu. Oke, deuvzaq kov. Khoergar yardzoeq khoerghaq Aqleqsaqdur meuq-eu lawq, Irdaqliq mirkhanq-anr ir-eu laer ghae-eu lawq tiq lawq-anr povmawr-awr, ngamaf-anr bi urler naeqlaf-euq mae. Ngamaf ghawqmya nan byanni arlawr lawr-aer ir ghae-awr, maqghaq maqnav-aer Gaqnir meuq-anr dawqpae irkeuv-euq ma. Jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu mirnae, ngamaf maeqhu paw maqir nya-aer, Gaqlaqdeq irjawvlanr-anr ghoe-awr, jaqlaer maqzaw-eu Saqmoqneq meuq pawnae irghae-euq ma. Ngamaf lawrbanr caw caw-aer ir-awr, maqghaq maqnav-aer Laqsaer meuq-anr dawqpae jav-eu Zawr muiq-eu Naqduq laer kur-eu tsanr-anr lekeuv-euq ma arlawq. Jaqlaer baw-eu maqtsaq nar uqshoe aer-eu lof-aer, heu paw ir laer ghae nar jaqlaer baw tsanqlar-eu mirnae lawr. Maeqhu paw ir maqngeur nar khanq paw bi ghofler-eu laer pyawqlar-eu mirnae, teumirnae arza za-aer jaqlaer maqzaw aqgeu paw nga laer laejae laejae shaq shaq ir-eu. De aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer yawqjawr navluf-aer khar noeq-eu lof-aer maqjav. Maqsiq iqnan nawq-eu daefzir lafkhoer noeqtaq-eu lof-aer maqjav, noeqtmq-eu lof-aer maqza, noeqtaq-eu lof-aer maqkawr, maqir kawr nya, maqir sheuv nya, maqir muiq nya ni-euq arlawr lof-aer ya canluf-eu law maqsiq, arlawr lof-aer ya irluf-eu law maqsiq, arlawr lof-aer ya irluf-eu law khawf, sarsuq ni maqjawr ni irluf nar maqgar taef. Aqmeq. Aqmyanluf jaqlaer javluf-a arlawq, aqdui-anr lavtsoeq lar jaqlaer laer par gui ma. Deuvzaq ghoe-awr nae irdov-euq ghawqmyanrni keuvlar-awr, dzardzaq sheuq-eu arnan khawf dzeur-euq mirnae, lawq dov ir-eu-aq, guvkhar za-eu mae. Khoermirnae, Pawrluv aqyawfmaf-anr maeqbawq bif-eu laer aer-eu, Cawqdeuq-or, yanr-awq. Ngar hawngae heupov dov ir-eu-aq, tawqluf-eu myawq hawr-eu lawq yawkhav-aer cawv ir-eu taef-aer maqngeur-aer, aqdui-euq daefzir khawf yasmq ir-eu taef-a laer ngaq-anr mawrlar nya. Haeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf sarkaq-anr tser mr hawngae lawr, aryamq sarkaq-anr tser mr hawngae, jaqlaer-anr tser mr hawngae nar, aqyawf smq pov byanni-euq lawqcoq ir-awr nae shaq haw le laer, uqcif mirlan-aer bubu-aer shaq haw le laer nar, heu kawq heu lanr nga. Mirtsaq naqli gar mr-ir-eu smqdov tiqdov maqghaq, nyiqdov maqghaq, smqdov ir ir-aer guiqlanq dawqmaeq ir-euq mirnae, lawqdziq dziq can heukhanq heulanr-aq, aqyawf tsaqtsaq ni siqnya-eu mirnae, aqyawf hawngae tiqjawr nymq mr ir nae maqtsaq nga. Aqduimaf naqtawq-awr nae ya ir nga laer maeqbawq bif nga. Heu-aq Miqyaer aqyawf-anr aernaeq lef-eu laer nmr maqaer-a de. Aerkhawf aqyawf sarkaq aryamq-anr tser mr haw-awr nae aqyawf haw aer aer-eu arlawq. Ngar hawngae heupov dov ir-eu-aq, tawqluf-eu myawq hawr-eu lawq yawkhav-aer cawv ir-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui-euq daefzir khawf yasmq ir-eu taef-a laer ngaq-anr mawrlar nya, ngaq mawrlar mawrlar jav nga arlawq. Teumirnae de ngar aqbawr saqawr kamq garkawv taef-aer noeqmawr mya. Tiqpov arbawr tur-euq arcav heu taef nae gheu paftawf-awr nae, nar aqyawf hawmawr maqjeq ler arcav teu-aq maqghaq ler nga laer. Nar aerkhawf aqyawf ghawqshaq gaq nuima anr mirnae maqngaeq-a nae, arlo deuvlawr gha nya laer arcav gha tsaev ghae-a nae arlo nyiq ghaq-anr diq, diq nar maqdiq saef mirnae maqgar. Nar teumirnae aer-awr nae maqbi, khoer yawqjeq yawq-aer janr lawnmr ghaq law hawr mae arlawq. Haeq ghaqkhaer Pawrluv-aq hawmawr nae aqyawf ngaeqdov laf nga. Nawr aqjeq-anr hawmawr luf le. Aqsurghaq uqduq-anr dae-ir luf nga. Shir-eu jeq keuvle luf nga. Nar-eu jeq keuvle luf nga. Laeq-ir-eu, coq-ir-eu, cawv-ir-eu jeq keuvle luf nga. Ghaqkhaer Pawrluv haeq hawmawr ngae tiqjawr haeq heugar ngaeqdov ghae laf gar dzawgeuf paq ghae nga laer heugar nae dovlar-eu mae arlawq. Deuvzaq 11. Aerkhawf yar dzoeq-aq, Pawrluv-euq dawq-anr navmaqtser lawq-eu dzoeqsanr hawr-eu lawq-eu yawsanr ghaq-euq dawq-anr narhaq dzaeq-eu mae. Khoeruqtaf, tsanqgav yamq-anr naqduq heu tsanr naq-eu maqmuiq-eu mirnae, heugar nae dov-ir-awr ghaenya nar, Pirnir meuq-anr irkeuv-awr, tsanqgav yamq khoergar jawrnaq mr-ir-eu gar tsawrhaq myaqni tiqpav nuima tsaq-eu mae. Pirnir meuq-aq, Gaqlaqdeq irjawvlanr jav-eu lawq naqduq mae. Naqduq khoer-aq, nanrma gakhaeq laftav paw hawr-eu, nanrma gakhaeq lafov paw pyawr-eu mae. Arlawq, arbar hawnar arcuiv siqlar mae. Arlawq, haeq-eu teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aer gar aqyawfmaf narhaq mae laq? Yar dzoeq yurluv ghaq khawf maqnarhaq nga. Aqjeq mirnae nar, lawq dzoeqsanr nar กัปตันเรือ กัปตันเรือ lawq ngawq-eu ghaq, ผู้ขับเรือ arlawq, hawr-eu lawq-eu yawsanr khawf, Pawrluv aer gar maqhageuf-a. Pawrluv-or, nawr beu saqlaq beu Miqyaer dawqmaeq nar maeq-awq lawr. Aerkhawf lawq can-eu garkawv beu nawq-anr maqjav-eu beu laer aer-euq lawq maqsiq arlawq. Aerlaw hawrkhawf, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf puq haw mawr haw-eu gar nae aqyawf mawrlar-eu lof-aer nar, teumirnae aqyawfmaf maqnarhaq heugar jawr-eu khawf maqmuiq nga nar, tsawrhaq myaqmyaq ni-aq maqsiq aqlaf baf-eu lawr maqsiq arlawq. Lawq heu lafkhoer 276 ghaq jawrgar, Pawrluv aqyawf paw pyawq-a smr ghaq jawr-eu paq lawr. Aqyawf tiq ghaq, Lurkaf tiq ghaq, aqliq daqgur tiq ghaq, aqyawf-eu cawq lawr. Nar khoer 273 ghaq khoer paw pyawq-eu paq lawr, tsawrhaq myaq-eu paw arlawq. Haeq aqjox nga aernar, haeq gar nae dov-ir maeq de Yeqlursaqlaeq nar beu Gaersaqlir nga lawr. Gaersaqlir-anr nae nar haeq gar Sirduq-anr naqler mae. Aqyawf-euq cawq jawrgar ir-awr nae, nar teumirnae arzar zar shaq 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 ir-awr nae, arzar zar baw baw ir-awr nae haeq gar muiqlar muiq-eu ir, gaqnir muiq-eu ir nae haeq ba zawr muiq-eu naqduq laer kur gar, haeq teugar nae irdov-eu garkawv javluf mae. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nae arlawq aernaeq-eu gar aqyawfmaf maqnarhaq. Haeq ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae shaq-eu gar 2 Gawrliqtu deuvma 11 deuvzaq 25 lafkhoer aqjeq laer aertaq, darkawq nae daelar-eu gar smq pov yadaq-awr, khaqlo nae biqlar-eu gar tiqpov yadaq-eu uqtaf, lawq cawv-ir-awr smq pov yashaq-awr, tiqnan tiqmir iqmalavshav-euq lafkhoer yajawr-euq ma. Arlawq guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae de, smq dov khoer maeq maeq-aer can ngae. Teumirnae aqyawf sarkaq tser mr haw-awr nae aqyawf nae puq haw mawr haw-euq garkawv khoer aernaeq nga arlawq. Ok, teumirnae Lormav meuq-anr le-euq garkawv-anr nae dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, aqcawq maqjan-aer maqhageuf law khawf, sarkaq-anr tser mr-awr ghovshaw-euq jeq ngaeq-eu tsaq mae. เมื่อวิเคราะห์แล้วควรพูดสิ่งที่ตนเข้าใจ แม้มีคนไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับ arlawq. Teumirnae tiqpov par gui ma de, ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq ghoe nae 11 keuvni, irdov-euq ghawqmyanrni keuvlar-awr, dzardzaq sheuq-eu arnan khawf dzeur-euq mirnae, lawq dov-ir-eu-aq, guvkhar za-eu mae. Khoermirnae, Pawrluv aqyawfmaf-anr maeqbawq bif-eu laer aer-eu, Cawqdeuq-or, yanr-awq. Ngar hawngae heupov dov-ir-eu-aq, tawqluf-eu myawq hawr-eu lawq yawkhav-aer cawv-ir-eu taef-aer maqngeur-aer, aqdui-euq daefzir khawf yasmq-ir taef-a laer ngaq-anr mawrlar nya. Aerkhawf, yadzoeq-aq, pawrluv-euq dawq-anr navmaqtser, aqjeq-a, lawq dzoeqsanr hawr-eu lawq-euq yawsanr ghaq-euq dawq-anr narhaq dzaeq-eu mae. Teumirnae, ardanq baelar ngae-aq, ghaqkhaer pawrluv dawq-anr maqnarhaq de. Aerkhawf, arsaq saqlar ngae-aq, yawqghaq navluf pawrluv dawq-anr narhaq lar gar yamawr mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir khawf ardanq bae ngae aqcawq aqdui nuijan maqanr law khawf arngeur. Aerkhawf aqdui aqcawq nuijan anrlar paq-aer shawrjaev ni zifdan ni yadaef-a arlawq. Daefzir-euq jaqlaer teu yaerbof lafkhoer haeq gar guihaw ngae tiqjawr, jaqlaer baw-eu arpyawq maqtsaq-eu arlawq. ลมที่ตีมาตรงกันข้าม dawrnaq-aer ngaeqcoeq lar-eu nar, jaqlaer maqzaw-eu laer khawf aertaq. Maqsiq tiqghaq navnav-eu daefzir-aq jaqlaer maqzaw-eu lof-aer dawqdoer maqya daq ni yadaef-eu tsawrhaq khawf jawr law maqsiq arlawq. Tiqpov maqya daq khawf tiqpov yadaq mae arlawq. Nar, jaqlaer shuq shuq-aer baw-eu, bawmuiq-eu lawr, shuq shuq-aer ghaq bif-eu narhaq muiq-eu tersar ngaeqlar-eu arpov khawf yamawr mae. Aerkhawf aqjeq-a, jaqlaer laerma khawf yamawr-a. Iqnan nawr nawq-eu daefzir jaqlaer aqgeu jeq-anr yamawr luf le. Ghaenya lawnmr-aq, jaqlaer shuq shuq-aer baw-eu tmq taef-aer geufmawf mya lawr. Narhaq muiq-eu jaqlaer, siqlar-eu jaqlaer lawr. Aerkhawf aqdui-euq daefzir tiqpov navnav jaqlaer laerma-anr yamawr-a. Aerlaw hawrkhawf jaqlaer laerma-anr yamawr law hawrkhawf aqdui noeqtmq duq jav ma. Miqyaer-aq aqdui noeqtmq duq ma. Aqmeq. 1 Tersaqlorni deuvma 5 deuvzaq 14 aer-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, ngamaf nawmaf-anr ghaq heulof-aer parbif-eu ma. Nymrgawq yawdoer tsawrhaq-anr maeqbawq bif-awq. Nuima ghaq baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bif-awq. Ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq-anr cawba-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu khoertav nuima ghawqmanr ni taq-awq. Haeq teumirnae aqdui sarkaq aryamq sarkaq mr tser mr haw-awr nae dawq ngaeq ngaeq ngae ghaq bif ngae tiqjawr ya or-a, ya ghovshaw-a arlawq. Teumirnae haeq gar dzawgeuf-eu ardanq bae jeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqcawq maqjan-aer maqha geuf law khawf, sarkaq-anr tser mr-awr ghovshaw-eu jeq ngaeq-eu tsaq mae. เมื่อวิเคราะห์แล้วควรพูดสิ่งที่ตนเข้าใจ แม้มีคนไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับ Arlawq khoerjeq, yadzoeq yurluv hawr-eu lawq-eu dzoeqsanr hawr-eu lawq-eu yawsanr maqngeur nar, heugar dziqluf-eu tsawrhaq deuq maqnarhaq geuf-eu khawfni-eu ghaqkhaer Pawrluv aqyawf ngaeqghae-euq mae arlawq, yangaeq-euq mae. Nymrpov-aq dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq ir ma arlawq. Pawrluv lawqdzaeq-awr Lormav meuq-anr le-eu garnae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae cawv-ir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. เบื้องท้ายของการไม่เชื่อฟังคนของพระเจ้า คือความพินาศสูญเสีย De, narhaq lawnmr ghaq mae, narhaq lawnmr ghaq mae, narhaq lawnmr ghaq mae aer sher. Aer gar maqnarhaq-aer nymq mr ngoer ngoer yashaq-euq bawm jeq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae ghaq bifnaeq laf gar maeqnaeq laf gar narhaq-eu tsaq mae. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 3 deuvzaq 5-anr nae 6 lafkhoer aertaq-euq, nawq-euq nuima dawqtawvluf Ya'we Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha ghovshaw nya-eu jeq-anr dawqpae taqtaq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq aqyawf-anr bisiq nya-awq. Aqyawf nawq-euq garma toeqmaeq naeqlaf taef-a. Miqyaer-anr aernaeq-awr, Miqyaer-anr tsafgaq-awr, Miqyaer-anr maeqbawq shar-awq, Miqyaer-anr maeqbawq mr-awq arlawq. Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 12 uqshoe gui maqlawr arlawq. Khoeruqtaf heugar aqyawfmaf maqnaq ni lawr, ir ma laer ghaqkhaer Pawrluv-aq naq-awq, taq ir siq yadawq tawq nga, maqgeuf nya nga ir nae-a. Aerkhawf ni aqyawfmaf maqnarhaq arlawq. Deuvzaq 12 khoeruqtaf tsanqgav yamq-anr naqduq heu tsanr naq-eu maqmuiq-eu mirnae, heugar nae dov-ir-awr ghaenya nar, Pirnir meuq-anr irkeuv-awr tsanqgav yamq khoergar jawrnaq mr-ir gar tsawrhaq myaqni tiqpav nuima tsaq-eu mae. Maqsiq, yaerbof dzawle-euq de, yaerdawq khawqnymr yaerbof dzawle-euq heugar navmaqtser haeq ba kawrlif nae tsov gar jawrmuiq dzaeq ma jeq laer irdov-euq jeq tsawrhaq jeq jawr-a de. Haeq heudeuq yawmuiq heugar maqjawr muiq nya, heugar jawr muiq jawr maqmuiq nga laer aer-awr nae, aqjeq yadaq laer irnov haw ma arlawq. Teumirnae de khoerjeq lawr. aqjeq janr-eu maqjanr-eu, aqjeq geuf-eu maqgeuf-eu teu, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-awr zaqsiq tsawrganr zmq-awr nae noeqtsaev-eu teu laeq-ir nya. Hae aqyawfmaf noeqtsaev laeq-a. Aqjeq mirnae noeqtsaev laeq-a laer nar, naqduq maqmuiq nga jeq. Tiq, nyiq, aqyuif aqtsu deuq aer-eu mirnae noeqtaq nya ma laq? Yurluv, yadzoeq yurluv, hawr-eu lawq-eu dzoeqsanr, กัปตันเรือ hawr-eu lawq-eu yawsanr เจ้าของเรือ haeq khoerdeuq aqyawfmaf gmler-awr nae ghaqkhaer Pawrluv nae maeqbawq bif-eu gar maqnarhaq geuf-a. Khoertaef maqngeur-eu, tsawrhaq myaqni-aq, aer ma, 273 ghaq byan paq lawr khoerdeuq tsawrhaq myaqni-aq khoer paw pyawq-eu mirnae, tsawrhaq myaq-eu mirnae taef-aer tsaq jir mae laq? Maqtsaq jir-a. Arlawq, nar, hae, jaqlaer baw-eu khoer shuq shuq-aer baw-eu mirnae aqyawfmaf par tawv ler-eu mae nar. De, yanr de, naef saqdaq khawf jaqlaer shuq shuq-aer bawlar nya. Narhaq muiq paq-aer, cantae ir paq-aer, geuf paq-aer, ngaeqlar nya, binoeq lar nya. Aqdui naqbawr-anr jaqlaer shuq shuq lar, aqdui nuima-anr jaqlaer shuq shuq lar, shuq shuq-aer kharlar-eu jaqlaer teu Miqyaer nae oe-euq maqngeur-a. Teumirnae yayan-a. Aqmeq. Teumirnae, hae, aqyawfmaf noeqtsaev laef-a. Aqjeq mirnae noeqtsaev laef-a. Aernar, hae heugar tsawrhaqzaq lawr shiqshaq khar piluf-eu laer yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae noeqtsaev-euq mirnae, Dawqdaq deuvma 14 deuvzaq 12 aer-eu, tsawrhaqzaq gharduq tsaq-eu gar dur-eu garma tiqkanr jav-eu mae. Aerkhawf, arsaq saq ngae-aq, shir-eu gar saqler-eu garma mae. Arlawq, hae heugar yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae yawqha-anr muiqlar nya. Maqmuiqlar nar maqgeuf. Yawqha-anr muiqlar-eu, yawqha-anr tsaqlar-eu khoertaef-aer geuf nar laef-ir nya. Arlawq, teumirnae Pawrluv Lormav meuq-anr lawqtsuif-awr nae le-euq gar nae dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae cawv-ir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. เบื้องท้ายของการไม่เชื่อฟังคนของพระเจ้าคือความพินาศสูญเสีย Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 13 nae geuf ghae ma. Khoerngae, lafov pawnae bawlaf-eu jaqlaer shuq shuq-aer bawluf-eu mirnae, aqyawfmaf nae noeqtmq taq-eu lof-aer pyeuflar-euq nga laer aqyawfmaf noeq-eu mae. Khoernar, lawq-eu kuvseuq gheudav-awr, iqmalavshav-anr dov-ir ngae, Gaqlaqdeq irjawvlanr-euq dawqpae nae ir-euq ma. Sher, jaqlaer shuq shuq-aer bawlar-eu khoer-aq, yawmuiq nga laer, arlawq, aqyawfmaf sarkaq-anr yawawq awq-aer tser mr haw ngae-aq, nar teumirnae-euq irneu, kuvseuq aer-eu teu-aq, irkanr laer soeqtsov taq-euq kuvseuq khoer aer mae laq? Saqmawf-awr aer nga, shmr nae teu huiq huiq-aer maqsiq janr taq-euq khoer, khoer pyaeqka ghae-awr nae lawq naqler nar, khoer pyaeqka ghae-awr nae khoer-eu yawkan nae-euq gheu naq taq-eu lawr. Khoer-eu yawkan nae gheu naq taq-awr nae lawq maqbi jif-ir ni nar, lawq luv-ir laer ghae nar, shmr kuvseuq khoer gheudav-awr lawq lafkhoer baf-anr nae ya ir ghae nga, arlawq. Teumirnae aqyawfmaf dov-ir ma laer ghaqkhaer Pawrluv dawq-anr maqnarhaq ni-euq dov-ir mae. Deuvzaq 14, aerkhawf, ghawqmyanr maqghae-aer nanrma dovkhaeq laftav paw-euq jaqlaer laer kur-eu jaqlaer laerma danrtav pawnae yawkhav-aer bawlef-euq mae. Hae, shuq shuq-aer baw jaqlaer khoer-aq, jaqlaer jaqmyawf lawr hawr nga. Aqjeq ghae-eu jaqlaer jaqmyawf bimyawf nga. Laftav pawnae jaqlaer laerma par yur ya-iq, arlawq, baw ghae lef-awr nae narhaq heugar shaq-eu ardanq baelar mae. Deuvzaq 15, jaqlaer laerma khoer lawq-anr bawtsanq lef ngae, lawq maqdaq coer-eu mirnae, ngamaf jaqlaer khar baw pyawr-eu paw ir ghae-euq ma. Arlawq, ghawqmya ghaq-eu daefzir jaqlaer khar baw pyawr ghae paw irluf-a. Yawqha cawq khar baw ghae-eu paw, yawqha aqma da khar baw ghae-eu paw, mirtsaqzaq khar baw ghae-eu paw, aqcawq khar aer-eu paw, khar ngaeq-eu paw, khar tae-eu paw, Haeq heu mae, aqdui yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae noeqtsaev ngae tiqjawr, arsaq saqlar ngae-aq, jaqlaer khar baw ghae-eu paw lawq khoer maqzif nyani jaqlaer khar baw paw ghae-eu paw ir-euq mae laer aertaq-euq mae arlawq. Deuvzaq 16, khoernar, Gaqlawqdeq laer kur-eu irjawvlanr lanrzaq-anr ghoe-awr, ngamaf jaqlaer maqzaw-eu paw irluf ngae, lawqlawqzaq maqbi cawv-ir ni maqghaq maqnav-aer, lawqlawqma-euq khoertav gheudav taq-euq ma. Lawqlawqzaq khoer-aq aqjeq nga aernar, tiqjeqpaq เหตุฉุกเฉิน aernar, heugar ur-ir-awr nae-euq bicaev byov-eu laer nar, aerkhawf ni-eu khoer tuvtuv tavtav ghae mirnae khoer gheudav-awr nae lawqlawqma khoertav bafdav nga arlawq. เรือเล็กๆ เรือ khoerjeq เรือแจว เรือพาย khoer lawr arlawq. Oke, deuvzaq 17-anr, lawqlawqma maqya pav-ir ni, aqyawfmaf arcav yur-awr tiqjawq yawmuiq-aer ganrdzanq-euq mae. Khoerngae, lawq iqmalavshav-euq lafkhoer jav-eu kharshuif puqluv-anr tanqtsov-ir-eu law maqsiq laer aqyawfmaf khanqlanr-eu mirnae, lawq gheu pyawr-eu saqpar khoer pyaeq-awr, lawq-anr jaqlaer nae bibaw ghae-euq mae. Arlawq, jaqlaer laer maqbaw irluf dzae laer ghae mirnae, lawq khoer pav-ir paq ghae mirnae, aqyawfmaf lawq khoer jawqjawq-aer de, arcav nae parpaf ngaq khoer laer maqbi gar pav ghae-ir paq-aer lawr. Nar khoer taef-aer maqngeur-eu, saqpar khoer khawf ni ardzaeq-aer maqbi baw zaw-eu laer lawr. Saqpar khoer bi ga awr-awr nae, nar, jaqlaer khar baw-eu lof-aer, ghaqlaq ghaqlaq-aer bu bu-aer bijav nga. Janrmuiq-eu dur lafkhoer lawq khoertav teu ngae, nawmaf lawq-anr dziq haw ma. Tiq ghaq maqga cawq haw, paq ga cawq haw-eu jawrle laq. Arlawq, aqgar teugar jeq ha-anr nae heugar lawr mir le-eu armyav navtiq ya dziq-a deuq, 15 navtiq 20 navtiq teu khawf ni-euq arlawq, ngaq-anr maer guvlar nya arlawq, khoer tiqkhaeq le-eu khawf. Nar haeq heu-aq bu bu-aer ghaq ghaq ya shaq nga. Deuvzaq 18, jaqlaer laerma khoer maqnaq lerni baw duidui-eu mirnae, nishawq ngae nan aqyawfmaf tawqluf-eu myawq deuq bafdzae-euq mae. Smq nan keuvlar ngae, lawq-euq mrmyawq keuka deuq khawf, ngamaf-euq aqlaf nae bidzae-euq ma. Aqdir nar, khoerjeq lawq heu-aq mrmyawq dzaqdzaq dawrdawr, arnuiv caer, arbaev lafmur tawq-awr can nga. Yawkan mirnae nymr gapuf ghae paq laer kharngeur jeq bafdzae jir nga. Arlawq, dzaqdzaq dawrdawr mrmyawq-aq, nar mrmyawq taef-aer maqngeur, smq nan keuvlar ngae-aq, lawq-anr zmq-eu keuka deuq jir, lawq-anr zmq-eu สิ่งที่จำเป็น เครื่องมือเครื่องใช้ของเรือ khoerdeuq jir bafdzae, ngamaf aqlaf nae bidzae jir-euq ma laer aer-eu mae arlawq. Maqngeur nar, teu yabi jav laer aer-awr nae-eu maqbi dzae nar aqjeq-aq, mrmyawq bi byov-ir le laq, maqngeur nar nawq-eu daefzir bishir le laq. Mrmyawq byov-ir nae-aq tiqjeq maqngeur, daefzir daefluf nar povmawr nya taef-a lawq. Deuvzaq 20, ghawqmya nan byanni nanrma hawr-eu aqgeu-anr maqya mawr-euq uqtaf, jaqlaer laerma khawf baw duidui luf-eu mirnae, ngamaf yabuq-ir taef-a laer tiqpawf-iq maqnoeq tmq-a. Zanrtsuini tiqjawr dzaeq nyiq jawr aerghaq, nanrma maqya mawr, bala aqguir maqya mawr, bala mawr, nanrma mawr lawnmr-aq, aqgeu paw aqgar irluf-eu nga, aqgar jawrluf-eu nya laer nymq-mr zanrtsuini, aqgar irluf-eu khawf maqsiq lar, aqgar jawrluf-eu khawf maqsiq lar, yadaef taef-a laer noeqtmq khar za mae-aq? Noeqtmq khar maqza. Nawr nawq-eu daefzir-anr noeqtmq khar maqza nya laer yapuq yamawr-eu aryamq jav haw ma laq? Haeq heulof-aer lawq-anr dziq-anr nae can aqyawfmaf noeqtmq khar maqza ni. Teumirnae heugar nae dzawgeuf-a jeq nga laer, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae cawv-ir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. เบื้องท้ายของการไม่เชื่อฟังคนของพระเจ้า คือความพินาศสูญเสีย Ghaqkhaer Pawrluv dawq-anr narhaq lawnmr-aq heulof yadaq taef-a laq? Arlawq, ghaqkhaer Pawrluv-euq dawq-anr maqnarhaq-eu mirnae, aqyawfmaf zaqsiq tsawrganr puq haw mawr haw, tsawrhaq yawmyaq yawawq yawsar-anr dawqpaeq taq-awr nae, noeqtsaev-awr nae dovle-euq mirnae yashaq-euq mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 18 nae 21 pov par gui ma. Jaqlaer laerma khoer maqnaqler ni baw duidui-eu mirnae, nishawq ngae nan aqyawfmaf tawqluf-eu myawq deuq bafdzae-euq mae. Smq nan keuvlar ngae, lawq-eu mrmyawq keuka deuq khawf, ngamaf-euq aqlaf nae bidzae-euq ma. Ghawqmya nan byanni nanrma hawr-eu aqgeu-anr maqya mawr-euq uqtaf, jaqlaer laerma khawf baw duidui luf-eu mirnae, ngamaf yabuq-ir taef-a laer tiqpawf-iq maqnoeq tmq ma. Noeqtmq khar maqza. De khoerjeq, tsawrhaq hawq maqdzaq ni 40 nan jawr nya nga. Ircuf maqdawr ni oeq nan, saf maqghawr ni oeq peu, noeqtmq jeq maqjav ni 4 วินาที, tiq, nyiq, smr, shiq shawq. Nawr daef mawf nar, noeqtmq-eu jeq yajav. Miqyaer-anr noeqtmq-awq. Aqmeq. Khoerjeq noeqtmq-eu maqjav-eu teu-aq nuideuq-anr aermawf-a de. Ghaqkhaer Pawrluv-anr aermawf-eu maqngeur-a. Ghaqkhaer Pawrluv-aq, noeqtmq-eu jeq maqbi byov-ir nga laer iqnan byacaevni mawrlar mae. Arlawq, de khoerjeq, aqyawfmaf yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr noeqtsaev-euq mirnae aqjeq jeq yapuq yamawr-aq, lawq bubu-aer shaq-euq, aqgar bu-aer, aqgeu paw bu byov-aer, aqgar bu keuv laer maqsiq larni, tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqhar yawqha dawqpaeq taq-awr yawqha kharmawf kharlov lof-aer noeqtsaev-euq mirnae, haeq heu lawq heu lar-anr dur mae. Daefzir ล่องลอย ไม่รู้อยู่ตรงไหน และจะไปที่ไหน Lawq tiqjawq ganrdzanq yawqha khar ghaenya-eu lof-aer maqbi gar pyav gar shar ghae-eu laer, aqjox ghae-awr nae ngaq-euq daefzir heu yawpyav yawshaev maqbi pyeuf-ir paq nga laer yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae-euq kavcuf-eu ganrdzanq laer laejae-eu lawq saqpar pyaeq-eu arhu-aq, or laejae-awr nae yawkawr kawr-ir keuvle. Aqnymr pov-aq, yawkawr ir-awr nae shir ngae teu-aq, arlawr lawr ir taef-a laer pyaeqka-awr nae teunav nav-aer maqtae. Or, tiqkhof-eu lafkhoer tiqlav maqmr za le laer nga. Teunav nav laejae nae shirlar paq nga laer, tiqkhof tiqlav laer damq-aer noeqtmq khoer-aq tiqsaer nar ghaq ma laer pyaeq-awr nae, nar, myawq bafdzae, hor, jirjeuq gaf dzaq le laer noeq-eu khoer, pyur zalar le laer, heumyav maqtser zeur le laer noeq-eu khoer, maqza lanqlar-eu taef-aer maqngeur-eu jav-eu jeq parya bafdzae-eu beu. Yawqhar yawqha dawqpae taq-awr nae noeqtsaev-eu kuirtof ci-eu mirnae, lawq-eu myawq keuka khawf parya bidzae-a siq. Or, maqjav-aer maqghae nya laer noeq-eu, lo-eu nyiq lar tiq lar aqma bi ngawq-awr tiq lar aqda ngawq-eu laer noeq-awr, aqma ngawq-eu lar parya anqdzae-a siq, par lanqlar-eu jeq-aer maqngeur. Nanrma hawr-eu aqgeu maqya mawr zanrtsuini, aqgeu paw hawr ghae khawf tiqjeq maqmawr lar, tiqjeq maqsiq lar. Noeqtmq khar maqza, noeqtmq jeq maqjav. Maqsiq nawq-eu daefzir heulof-aer ghaeluf-eu tiqjeq navnav tiqdzerdzaq-anr navnav mawrluf le laf. Yabuq-ir ni noeqtmq khar maqza. Haeq heu-aq, tsawrhaq-eu daefzir de, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq-eu daefzir arbar mae heu. Maqsiq nawr nawq-eu daefzir teu, yawqha-euq nuikhanr geuf-awr yawqha khar noeq khar lov lof-aer noeqtsaev-euq mirnae, lawq heular-anr dziqluf-eu tsawrhaq deuq lof-aer heumyav jeq, aqgeu jeq tiqjeq navnav yapuq yamawr luf le laf. Miqyaer-anr noeqtmq-awq, Miqyaer-anr pov-awq. Ngar haeq heughaq-euq garkawv gui le. Aqyawf-euq tsawrmyanr Yursuf laer sher. Arlawq, aqyawf 1888 khof-anr America mirkhanq-anr aqyawf khoerjeq Turkey tsawrhaq nga. Yusuf the Terrible laer nyiq maer dawqpae gor nae นักมวยปล้ำ lawr. Nar ghaq ur tsawrmyanr dov duidui-eu mirnae nar, aqyawf-aq pyur maqgeuf nga, shuir geuf-awr nae, shuir lanr dandan-eu, shuir aqyawf khoer เป็นแท่งๆ laer janr taq-awr nae lawr. Nar, tanrjoe daeqlar gov-ar guv mae laq? Tanrjoe aqyawf-anr guv-eu maqngeur nar, aqyawf tanrjoe mqpar guv-a. Ghaq anr mirnae, khoergar ir-awr nae, dawq ghaq-anr deuv, baev ghaq-anr nae, dawq ghaq-anr nae uvlar-eu. Nar, Turkey nae America-anr dawq ghaq-awr nae, shuir teu myavmyav maqsiq, yawqpaf-anr paf-awr nae, lanqdanq danq-awr nae laer-euq lar. Nar, lawq-anr dziq-anr nae ghoflar gar, lawq khoer jaqlaer laer ma mawr nae-euq, khoer teuvlar mirnae aqyawf laer yawf ler gar jaqlaer laer ma laer teuvlar baw-aer nae, ircuf-anr garpuf ghae nga. Garpuf ghae khoer, aqcawq cawba dan mae laq? Maqcawba dan-aq. Aqjeq mirnae, aqyawf shuir danluf-eu mirnae, shuir anrluf mirnae, aqyawf-euq yawqkan khoer tiqpov taef-aer ircuf oeqma lavshar dmr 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 laer garpuf ghae nga. Khoerngae sanqpaq taevlar nawr-aq, nawr aqgeu jeq geufle, shuir geufle lam ngeur nar, nawr buq-ir mawf mya, shuir maqgeu buq-ir mawf mya laer aer ngeur dur-a lawq. Maqsiq, nawq-eu daefzir aqgeu jeq kanluf la? Nawr garpuf saef-ir paq-aer, iqbax lafkhoer garpuf saef-ir paq-aer, shiqbuir lanma-anr garpuf saef-ir paq-aer, mirtsaq-anr gaqnuif-ir paq-aer, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 18 aer-eu, nuima huiq-eu jeq-aq, cawv-ir-eu jeq-eu maeqhu canluf-awr, janrghae-eu nuima-aq, coq-ir-eu jeq-eu maeqhu canluf-eu mae. Teumirnae, gar dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq tiqkawv lof pov par ma tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae, cawv-ir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. เบื้องท้ายของการไม่เชื่อฟังคนของพระเจ้า คือความพินาศสูญเสีย De teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-aer taqghae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr maqnarhaq-aer taqghae, arlawq. Khoerjeq yawqha-euq shiqshaq, yawqha-euq nuikhanr, myavnuiv-euq nuikhanr, mirtsaq-euq nuinoeq, mirtsaq-euq zaqsiq tsawrganr taef-aer maqngeur, Miqyaer-euq dawq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr, arlawq, ghaqkhaer Pawrluv-euq dawq-anr narhaq lawnmr ma, arlawq. Pawrluv lawqtseq-awr Lormav meuq-anr le-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, jawqjawq-aer hawngae ghaq baqlar khawf, mawrle-eu jeq hawr-eu yaerdawq-anr jan ngae noeqtmq-eu jeq anrlar-euq mae. แม้ท้อใจเมื่อดูไปรอบๆ แต่เมื่อเชื่อฟังนิมิตและพระวจนะ ก็จะได้รับกำลัง Aqmeq. De, iqnan mirkhanq sarkaq-anr hawngae tiqjawr, noeqtmq khar maqza ni ghawqshaq ghae lar paq-aer aqjox law maqsiq-a or-e laer jaqlaer laer ma bawluf-eu iqmalavshav-anr lawqtseq-awr nae buluf-eu lof-aer dur nar, de Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq. Maqtaeq deuvma 14 deuvzaq 29-anr nae 30 keuvni aer-eu, khoerngae Yeqsur aer-eu, Oe-awq. Khoermirnae, Beqtuvluv lawq-anr nae dov-ir-awr, ircuf-eu khoertav can can-aer Yeqsur jawr-eu gar ir-euq mae. Aerkhawf, Beqtuvluv jaqlaer laer ma bawlaf-eu gar yamawr guv duidui-awr, ircuf-anr gaqdeuq ghaeluf-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv gur-eu, Sanqpaq-or, ngaq-anr bibuq-ir naeqlaf-awq. Garkawv heukawv aqduimaf siqnya mae lawr. Uqcif paw, zaqlanr deuq, ghaqkhaer deuq, lawq-anr tseq-awr nae irtsaev luf gar, Sanqpaq Yeqsur garma cancan oe-eu, Naef nga naef naef. Yeqsur aer, Naef maqngeur ngar le. Beqtuvluv aer-eu, Yeqsur-or, nawr mar-iq ngaq-anr ircuf khoertav cancan-aer nawr jawrgar bi oe naeqlaf-awq. Yeqsur aer, Oe-awq. Aerghaq nya laer Beqtuvluv-aq ghoer maqaer lawnmr ghaq hawr mya laer noeq ler-eu lawq maqsiq-a lawq. Aerkhawf ni-eu, lawq-anr nae aqkuir cawqdawr-aer maqgaq puq-ir nya de. Yeqsur cancan-ir. Aerkhawf ni haiq gar myavnuiv myavdzer nae, heu khoerpav jaqlaer laer ma irluf dzer lar gar, Yeqsur-or, cawba naeqlaf laer nae kur nae hawr-eu, arlawq Yeqsur nae bibuq-ir-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu, ngamaf mawrlar-eu jeq-anr hawluf-eu maqngeur. Aerkhawf, maqmawr lar-eu jeq-anr hawluf-eu ma. Mawrlar-eu jeq-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-aer jav-awr, maqmawr lar-eu jeq-aq, mqmaq maqbyav jarzir kmq-eu mae. Aqmeq. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq mawrlar-eu jeq-anr taef-aer maqngeur, maqmawr lar-eu jeq-anr ya hawmawr nya. Mawrlar-eu jeq hawpaef hawpav ghae-awr nae maqmawr lar-eu Miqyaer ya hawmawr nya. Aqmeq. De teumirnae mawrlar-eu jeq-anr taef-aer haw nar ghaq baqlar, nuighaq baqlar. Teumirnae maqmawr lar-eu Miqyaer-anr ya hawmawr nya. Arlawq teumirnae Pawrluv lawqtseq-awr Lormav meuq-anr le-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq jeq laer, jawqjawq-aer haw ghae, ghaq baqlar khawf, mawrle-eu jeq hawr-eu yaerdawq-anr jan ngae noeqtmq-eu jeq anrlar mae. แม้ท้อใจเมื่อดูรอบๆ แต่เมื่อเชื่อฟังนิมิตและพระวจนะก็ได้รับกำลัง Arlawq, Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 21-anr nae gui ghae ma arlawq. Aerkhawf, aqyawfmaf tiqjeq-iq maqdzaq-aer jawr-eu ghawqmya nan keuvlar ngae, Pawrluv aqyawfmaf-anr maf-euq ghanrcae yawf-awr heulof-aer aernaeq-euq mae. Cawqdeuq-or, nawmaf ngaq-euq dawq narhaq-awr, Gaqlaqdeq irjawvlanr nae maqdaef le-euq lawnmr-aq, smq-ir cawv-ir-eu heu-anr maqya daq-ar. Aer-eu nga laq? Aer-eu maqgaq ler mirnae, nae ngoer ngoer yashaq-eu maqngeur-a laq laer arlawq. Nymr pov-aq, aqsur-aq, yadzoeq yurluv lawq-eu dzoeqsanr, lawq-eu yawsanr hawr-eu tsawrhaq baqmaf mafma khoerdeuq-aq, mrbyaeq taq nae jawr-eu ngeur dur arlawq. Maqaer nae maqngeur lawr nar ngeur law hawr-aq ngeur ghaq khoer Pawrluv aer gar narhaq law hawr hawr-aq, Pawrluv nae aer gar narhaq law nar lawr mawq yashaq-eu nar yaqgar ir lawr yawduq ma-eu nanrma mawr bubu yashaq nanrmyawf khawf yawbaf joe joe mawr joe-eu dawq nar-aq, hae, ardanq bae ngae-aq, aqcawq ghaqkhaer Pawrluv-anr nuijan-anr mae laq? Nymr pov-aq, aqcawq ghaqkhaer Pawrluv-anr nuijan-anr lar mae laq? Anrlar mae. Teumirnae, nawmaf, narhaq nawr nmr ghaq beu laer, arcuiv lawnmr-aq, coeqler paq-aer arlawq, aernaeq gar dur mir-a arlawq. Aerkhawf ni-eu, khoertav nar ghaq bif-a deuvzaq 22. Nymq-mr nawmaf nuisar za-awq laer ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu ma. Lawq heu lawq cawv-ir-eu maqngeur nar, nawmaf tiqghaq-iq daefzir maqya smq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr uvlanr-awr, ngar uqduq tanqluf-eu Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mircif ngaq-euq dawqpae yawf le-awr aer-eu, Pawrluv-or, taqguv. Nawr gaersaq-eu maeqshi yayawf taef-a. Nawq naeq-aer lawq-anr dziqluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khawf, Miqyaer nawq-anr taqnaeq jir-euq mae. Khoermirnae, cawqdeuq-or, nawmaf nuima noeqshar-awq. Ngaq-anr aernaeq laf-eu lof-aer pyeuflar taef-a laer ngar Miqyaer-anr jan ma. Aerkhawf, aqduimaf-euq lawq heu lawq-aq, irjawvlanr tiqtsanr-anr yatanq tsov taef-a. Arlawq, nymr pov-aq, ghaqkhaer Pawrluv aer ma, ghaq bif mae arlawq. Aqyawf aer-eu Miqyaer aqyawf gharduq Miqyaer aqsurghaq nga. Miqyaer ghaqkhaer Pawrluv gharduq-aq, aqyawf-anr uvlanr ghaq nga. Miqyaer aqyawf gharduq-aq, aqyawf uqduq tanq-eu ghaq nga. Miqyaer Pawrluv gharduq-aq, Pawrluv jan-eu ghaq pyeuf nga. Nawr Miqyaer nae bi uvlanr luf ma laq? Nawr uqduq tanqluf ma laq? Nawr janluf ma laq? Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Miqyaer-anr jan-eu mirnae ghaq bif nya-euq mae arlawq. Aqduimaf-euq garjawr tiqghaq-iq taef-aer khawf maqya shir-a. Lawq heu lar ya tsawv-ir nae maqngeur law ma laer arlawq. Teungae keuvni de jawqlawr jawrlawr hawngae-aq noeqtmq khar maqza. Aerkhawf ghaqkhaer Pawrluv-aq Miqyaer-anr hawtsov taq nga laer mawrlar. Jawqlawr jawrlawr mawrlawr-eu jeq maqngeur, Miqyaer-anr noeqtsov hawtsov taq nga laer mawrlar. Teumirnae garnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, jawqjawq-aer hawngae ghaq baqlar khawf, mawrle-euq jeq hawr-eu yaerdawq-anr jan ngae, noeqtmq-eu jeq anrlar-eu mae. แม้ท้อใจเมื่อดูรอบๆ แต่เมื่อเชื่อฟังนิมิตและพระวจนะ ก็จะได้รับกำลัง Aqmeq. Arlawq, uqshoe gui gar tiqpov par gui ma. Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 22 nae 25-anr keuv-i. Nymq-mr nawmaf nuisar za-awq laer ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu ma. Lawq heu lawq cawv-ir-eu khawf, tiqghaq-iq daefzir maqya smq-a. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr uvlanr-awr, ngar uqduq tanqluf-eu Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer mircif ngaq-euq dawqpae yawf le-awr aer-eu, Pawrluv-or, taqguv. Nawr gaersaq-eu maeqshi yayawf taef-a. Nawq naeq-aer lawq-anr dziqluf-eu yawqghaq navluf khawf, Miqyaer nawq-anr taqnaeq jir-euq mae. Khoermirnae, cawqdeuq-or, nawmaf nuima noeqshar-awq. Ngaq-anr aernaeq laf-eu lof-aer pyeuflar taef-a laer, ngar Miqyaer-anr jan ma. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, ngaq-anr mawrle-eu, ngaq-anr aernaeq laf-eu, ngaq-euq Miqyaer-anr ngar jan ma laer, narhaq ngar jan nya. Lawq heu lar-euq lafkhoer jawr-eu 275 ghaq nuideuq-aq, ghaqkhaer Pawrluv baqdanae bibuq ir-euq jeq nga laer aqjox nga aer nga nar, nawq-anr, aqjeq laer, lawq-anr dziqluf-eu yawqghaq navluf khawf, Miqyaer nawq-anr taqnaeq jir-euq mae. Aqmeq. De, nawq-euq paeqzaq nawq-anr taqnaeq jir-aq, nawq-euq paeqzaq Miqyaer janlarni. Arlawq, nawq-anr siqnya-eu tsawrhaq nawq-anr taqnaeq jir taq-a. Miqyaer garma canni. De teumirnae, haeq ghaqkhaer Pawrluv-anr Miqyaer nae khoerdeuq-eu daefzir taq-eu lof-aer, aqdui aqlaf-anr khawf Miqyaer taqtaq-eu gar ya hawdov nya. Arlawq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 7 aer-eu, aqdui myavnuiv-anr mawrlar-eu jeq-anr ghoe-awr daefluf-eu maqngeur. Jan-eu lafkhoer daefluf-eu ma. Teumirnae, jan-eu lafkhoer yawdaef daef-awq. Jaqlaer teu, de, dzawgeuf par ghae jeq nga. Maqjan-eu tsawrhaq-anr caw-eu nga, maqjan-eu tsawrhaq-anr cantae nga laer mawrlar. Arlawq, aqyawfmaf maqjan-eu mirnae bijan lar-eu laer. Yornav-anr khawf noeqmawr nya ma nawmaf. Yornav khawf caev-eu laer caev gar, jaqlaer nae aer tae bimaf lawr Miqyaer. Haer Yeqsur naeq-aer oe-eu deuq naeq lawr nae jan mae lawr khoerdeuq. Jan-eu laer, khoerjeq Yeqsur yufkhav taq-awr nae jawrgar jaqlaer bawlar maeq lawr. Aqyawfmaf jan mae laq? Siqlar ngae maqjan lawr nga arlawq. Maqjan-eu mirnae laer nawmaf nuijan aqgar ir jir la laer aernaeq mae lawr Yeqsur nae. Teumirnae nawr jaqlaer nae bi tae mawf mya laq? Jaqlaer nae maqbi tae mawf nar nymq nae jan-awq. Smr ghaq lawnmr-aq janlar-euq jeq mya. Aerkhawf, aqmeq laer maqaer deuq lawnmr-aq jaqlaer nae bi tae lawr maqsiq de. Jaqlaer yamawr ngae, shaevdzeuf bimawr lar-eu mae. Aqjeq nae janr-euq nga nuima teu, guv-eu nuima nga laq, jan-eu nuima nga laq? Ghaqkhaer Pawrluv-aq jan-eu nuima khoermawr lar, shawrjaev ni zifdan ghae-eu nuima. Aerkhawf lawq-eu lafkhoer jawr-eu deuq de, tiqdeuq navnav lawq-eu lafkhoer gar mr-eu deuq lawr. Aqcawq-anr cawba caeq yawqha caev-eu laer ghae, Kali-anr kaptan arlawq. Yarkhaq bidar maeq lawq. Lawq khoergar puf-eu nae nar, khoer lawq-eu dzoeqsanr khoer yawmuiq daefzir lawrnaeq paq ghae-eu arlawq, khoergar coq nya laer-a maqmuiq-eu khoer dovlar. Miqyaer-anr maqle lavtsoeq nya. Jaqlaer teu Miqyaer-anr ghaqler mae laq? Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Pawrluv naeq-aer dawrcoeni tsoftsaf luf-eu mawrlar. Pawrluv jaqlaer yawzanr nae maqbi daeqkaq nya. Miqyaer-anr hawmawr-eu khoer, Kalizaq aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu aryamq mae. Ghaqkhaer Pawrluv shaqzanq keuvle ngae de, yawqha mawrdo yurdzeur taef-aer maqngeur, aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, aqcawq-anr cawbani, Miqyaer heu aryamq zmq-awr nae, arlawq de teumirnae shaqzanq khar keuvle ngae, suinavi maqaer, mirkhanq doeni shaqzanq keuvle ngae maqaer de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar mae. Kalizaq aqcawq maeqhu nae le-awr nae cawba naeqle-eu teumirnae, aqdui jir shaqzanq keuvle ngae teunav nar maqya tsawqguv-ir-a, teunav nar-aer shirtawv taeqni maqya guv-a, arlawq zifdan ni ghae-awr nae Miqyaer-anr kur-awq, Miqyaer cawba naeqlaf nya mae. Aqmeq. Nar teumirnae garnae dzawgeuf smr jeq tiqjeq jeq-a laer, jawqjawq-aer hawngae ghaq baqlar khawf, mawrle-euq jeq hawr-eu yaerdawq-anr jan ngae, noeqtmq-eu jeq anrlar-eu mae. แม้ท้อใจเมื่อดูรอบๆ แต่เมื่อเชื่อฟังนิมิตและพระวจนะก็ได้รับกำลัง Dzawgeuf oe jeq tiqjeq ir ma. Arlawq, Pawrluv lawqtsuif-awr Lormav meuq-anr le-euq garnae dzawgeuf oe jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq dawrcoeni ngaeq-awr gardzaq shawq-eu laer mrnya-eu jeq ghaq bif-awr bimr-eu mae. คนของพระเจ้าพูดความจริง แล้วหนุนใจให้ทำในสิ่งที่ทำได้เพื่อแก้ปัญหา Arlawq, Erpersu deuvma 4 deuvzaq 15 aer-eu, gaq-eu lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Khoerlof-aer nar, uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar taef-a. Teumirnae, aqdui dawrcoeni ngaeq-eu tsawrhaq yapyeuf-a. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, Nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq, arlawq, dawrcoeni ngaeq-eu teu jav jav. Naeq-eu paw ir ghae ma. Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 27 gui paq ghae jeq civ jav-eu mirnae. Khoernar, 14 nan ngae mir, ngamaf-euq lawq aqdui tif iqmalavshav-anr buluf-eu ma. Saerghanr caelar mawf ngae, mirtsaq tiqtsanr nav-anr paele-euq jeq mir-a laer, lawq-eu lafkhoer gar mr-eu deuq noeq-eu mae. Khoernar, ircuf-anr dzahaw ngae, 20 lmr naf-eu mae. Tiqkhaeq le ghae-awr pardzae ngae, 15 lmr naf-eu mae. Deuq khoerjeq arcav dzae ka ghae nga. Arcav dzae ka ghae nar, khoerjeq mirtsaq maqga tuf khoerkeuvni ga ga ir mirnae nar, aqgeu gar ga keuv nga laer armanni ga ghae nga laer siqlar nga arlawq. 20 lmr nar, arciv par le ghae nar, uqshoe lmr maqpar nafni, 15 lmr laer arlawq, navmr khoerjeq teuvni kuir ma arlawq. 29, lawq khaqlo-anr tanqtov ir-eu law maqsiq laer aqyawfmaf guv-eu mirnae, lawq-euq dawqdanq paw smr kuv seuq oeq seuq pyaeqka-awr, uqbya yawkawr-aer byalarni guiqlanq shar-eu mae. Khoerngae, lawq-euq lafkhoer gar mr-eu deuq lawq-anr byaerdzae-awr caev-eu laer ghae-eu mae. Lawq-euq uqduq paw smr kuv seuq pyaeqka-eu janrgeuf-awr, lawq lawqzaq ircuf-eu lafkhoer pyaeqka luf-eu mae. Khoerngae, Pawrluv yadzoeq hawr-eu guirzaq deuq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq teudeuq lawq-euq lafkhoer maqjawr nar, nawmaf maqbuq ir nya-a. Arlawq, haesher uqshoe ngar aer ma lawr. Lawq-euq lafkhoer gar mr-eu deuq de, pur kaqlaqsiq-ir lawq-eu garkawv siqnya-eu deuq, aqyawfmaf gar mr-eu janrgeuf-awr, kuvseuq pyaeqka-eu janrgeuf-awr, lawqzaq pyaeqka-awr nae aqyawfmaf taef-aer heu heu-aer caevbuq-eu caevdzeur-eu laer. Aerkhawf haesher, nuideuq maqhaw mawr gar aqsur ghaq haw mawr nga. Pawrluv มีความเป็นเจ้าภาพเจ้าของ tiq ghaq-eu nae aqyawf-anr Miqyaer nae aryamq bif nga. Arlawq, aqjeq mr-eu tsaq-eu maqtsaq-eu laer aqyawf tser mr-awr aqyawf hawmawr nae, nar aqyawf nae lavtsoeq ler maqnga. Yadzoeq-anr aernaeq-awr nae teudeuq maqjawr nar maqbif maqgeuf nya de laer arlawq aernaeq-awr nae bi lavtsoeq-eu mae. Deuvzaq 32, khoerngae, guirzaq deuq nae lawq lawqzaq-euq arcav deuvtsaev-awr bibu byov ghae-euq mae. Uqbya byalar luf ngae, Pawrluv aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr hawdzaq-awq laer ghaq bif-eu lafkhoer heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr-eu dawq-awr dzanqluf-eu iqnan 14 nan byanlar-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ghaq anrkhof larni dzaq-awr dawr-awq laer ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf tiq ghaq-iq-eu tsaerkanr tiq kanr taef-aer khawf maqya teq-ir-ar. Pawrluv khoerlof-aer aerghaq-euq nar, kaqmur yur-awr dawqtawvluf-eu maeqshi Miqyaer-anr jaceuq-awr ngawqpyaeq-awr aqyawf dzaq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf yawqghaq navluf nuima ghaq anrlar-awr dzaq-euq mae. Ngamaf naeq-aer lawq heu lawq-anr dziqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf 276 ghaq byan-eu ma. Aqyawfmaf dzaqdaev ghaq-awr lawq pyarlarni caer iqmalavshav-anr bafpuq ghae-euq mae. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv nyiq jawr byanlar ngaq 14 nan maqdzaq ni jawr-eu nar, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv tur-awr nae ghaqkhaer Pawrluv hawq dzaq ngae guiqlanq shar-eu gar shafdawr nga laq? Maqshafdawr nga-iq. Teumirnae aqduimaf saeqdaq-anr ir aqgar dzaq-ir khawf ni shafdawr-aer paq maqngeur nga. Aqmeq. Arlawq, teumirnae aqyawf taef-aer, aqyawf guiqlanq shar-awr nae aqyawf taef-aer dzaq-eu maqngeur. Uqghae lafkhoer jawr-eu deuq jir nar, aqyawfmaf ghaq baq-eu khoer-aq maqsiq tiqpav nae aqguv-eu mirnae, aerkhawf tiqpav nae hawq maeq maeq mirnae jeq nga arlawq. Hawq dzaq nae laer ghaq anrlar-euq arlawq, guiqlanq shar-eu Miqyaer-euq baoq baqdanae arlawq. Ok, teumirnae dzawgeuf-eu oe jeq tiqjeq aqjeq laer, Miqyaer-euq tsawrhaq dawrcoeni ngaeq-awr gardzaq shawq-eu laer mrnya-eu jeq ghaq bif-awr bimr-eu mae. คนของพระเจ้าพูดความจริง และหนุนใจให้ทำในสิ่งที่ทำได้ เพื่อแก้ปัญหา Arma, lawq gar mr-eu deuq caevbyov-eu laer ghae gar bi lavtsoeq. Khoertaef-aer maqngeur, hawq dzaq-awq laer aernaeq-awr nae bidzaq-awr nae ghaq anrlar-euq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 30 nae 31 keuvni, khoerngae lawq lafkhoer gar mr-eu deuq lawq-anr byaerdzae-awr caev-eu laer ghae-eu mae. Lawq uqduq paw shmr kuv seuq pyaeqka-eu janrgeuf-awr, lawq lawqzaq ircuf lafkhoer pyaeqka luf-eu mae. Khoerngae Pawrluv yadzoeq hawr-eu guirzaq-anr aernaeq-eu, Tsawrhaq teudeuq lawq lafkhoer maqjawr nar, nawmaf maqpuq-ir nya-a. Nar, ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 33 nae 34, ghaqkhaer Pawrluv aqjeq par janr nga. Uqbya byalar ngae, Pawrluv aqyawfmaf-anr hawq dzaq-awq laer ghaq bif-eu, nawmaf tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr-eu dzanqluf-eu iqnan 14 nan byanlar-euq mae. Khoermirnae, ghaq anrkhof larni dzaq-awr dawr-awq laer ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu ma. Nawmaf tiq ghaq-iq-eu tsaerkanr tiq kanr taef-aer khawf maqya teq-ir-a. Arnavni nuijan anr coer paq ghae nya arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer nae khoerdeuq-eu daefzir aqyawf aqlaf lafkhoer taqtaq-euq lof-aer, aqyawf Miqyaer nuijan anr-eu lafkhoer hawpir nya-eu. Erpersu deuvma 4 deuvzaq 25 aer-eu, nawmaf jaqmyawf byaerdzae-awr, yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Gaq-euq lafkhoer dawrcoeni ngaeq-awq laer aer-eu mae arlawq. Mirnae gar nae dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq dawrcoeni ngaeq-awr gardzaq shawq-eu laer mrnya-eu jeq ghaq bif-awr bimr-eu mae. Nymrpov-aq dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ur-ir ma arlawq. Pawrluv lawqtseq-awr nae Lormav meuq-anr le-euq yarkhaq bi ja ler-eu gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu jeq, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav jav aqjeq pyeuflar lawr khawf, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer ya byanlar-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าตรัสแล้วนั้นจะสำเร็จ แม้พบอะไรที่ไม่แน่นอนกลางทาง arlawq. Pirlirpiv deuvma 1 deuvzaq 6 aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer gar yawmuiq jeq mr danqbae-euq ghaq, Yeqsur Kali-euq arnan-anr keuvni gar heu mrluiv jir taef-a laer ngar yawduq baw-eu ma. Aqmeq. De, Miqyaer aqdui-euq daefzir yawmuiq jeq mr danqbae naeqlaf-euq mae. Aqyawf-anr jan-eu, aqyawf-anr hageuf-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu lof-aer muiq-eu ardanqbae-eu nuijeq maqpar jav. Arlawq, teumirnae arsaq saqler ngae khawf yawmuiq paq-aer saqler nya ma laer aqdui jan ma arlawq. Hae, tiq ghaq-euq daefzir baqdanae 10 ghaq-anr muiq-eu arlawq. Yorsaev baqdanae Irjirtuv meuq meuq lan-eu aqyawf ha-euq paeqzaq khawf maef-awr shuf-eu gar nae yabuq ir-euq mae. Nar, Yaqkov-anr noeqmawr nya ma laq? Laqbaq aqyawf-euq tsawrmawq naeq-aer caevjawr ir-euq, aqyawf-euq tsawrmawq muiqlar sanrlar jeuqle uvle-a laer aertaq-euq mae lawq. Nar, garkawv heukawv-anr nae Pawrluv baqdanae lawq lafkhoer dziqluf-eu 276 ghaq luf guiqlanq za-euq mae. Maqya ga puf saef-a ircuf-anr yawqghaq navluf yabuq ir-euq mae. Euqshaq zanqlanr nmr-a arcuiv yadaq-euq mae. Nawr lawr nae, nawq-euq baqdanae nawq-euq paeqzaq, nawq-euq baqdanae nawq-euq tsawrjeuq tsawrca, nawq-euq baqdanae nawq-euq pu guiqlanq zaluf mae laq? Nawq-euq baqdanae aqcawq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma laer aerluf mae laq? Irsaqyar deuvma 55 deuvzaq 11 aertaq-euq, ngaq-euq khaqmae-anr nae dovle-euq ngaq-euq dawq khawf, ngar jawr-eu gar yawf ngae maqghof lar. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu jeq mrbyan-awr, ngaq nae khaerghae-awr bimr ir-euq jeq yawmuiq-aer mrluiv jir taef-a. Aqmeq. De teumirnae Miqyaer aqyawf-euq dawq khaerluf-anr nae, ngaq-anr arlawq, aqmyanluf haeq laer noeqmawr le ngar khar ir gar ngaq-euq maeqnan zaq zmq cantae luf-a laer, argaq hawr-eu armq hae tiqkawv lof-aer dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav jav aqjeq pyeuflar lawkhawf, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yabyan lar-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าตรัสแล้วนั้นจะสำเร็จ แม้พบอะไรที่ไม่แน่นอนกลางทาง arlawq. Ghaqkhaer deuvma 27 deuvzaq 39 nae gui ghae ma. Uqbya byalar ngae, mirtsaq khoer aqgeu tsanr nga laer aqyawfmaf maqsiq nya. Aerkhawf, khar shuif jav-eu lanrghof-anr yamawr ngae, ghaenya nar, lawq lanrghof khoertsanr-anr tanqghae ma laer aqyawfmaf noeqtsaev-euq mae. Khoermirnae, lawq-euq kuvseuq khoerdeuq iqmalavshav-anr pyaeqdzae yaf-euq mae. Lawq-anr lavpyar-eu darlav deuq-anr paf taq-euq arcav-anr khawf puir-euq mae. Khoernar, lawq-euq uqduq paw saqpar gheu taw-awr, jaqlaer nae lawrdzer paw bibaw ghae-euq mae. Aerkhawf, ircuf yoer tsmr-eu gar lawq tanqtsov ghae-euq mae. Lawq-euq uqduq paw pyawq khoergar coeq tsmq taq-awr maqluv nya. Lawq-euq dawqdanq paw pyawq-anr-aq, irkhawr nae tanqpyav tanqshav jir-euq mae. Arlawq, ircuf yoer le gar lawq khoer jaqlaer khawf baw mirnae lawr, tanqtsov ghae ngaq tanqtsmq ghae-awr nae tiqgar maqpaq ler nya. Nar irkhawr irluv yawkhav mirnae-euq narkhan paw-aq tanqpav lav ghae laf luf nga arlawq. Par gui tsaf ghae ma, 42-anr nae. Khoerngae, paftaq-euq tsawrhaq deuq-aq, ircuf irdiq diq tsaev-awr caevbyov-eu baw-mr laer guirzaq deuq khanqlanr-eu mirnae, aqyawfmaf-anr saef-eu laer bawqtov tov taq-euq mae. Aerkhawf, yadzoeq ghaq Pawrluv-anr bibuq-ir mawf-eu mirnae, khoerlof-aer maqbi janrni lavtsoeq-eu mae. Khoerngae, yadzoeq dawq bif-awr irdiq diq nya-eu deuq-aq, aqcawq-euq jeqhu ircuf-anr tsawqpuf-awr, lawrdzer irdiq bidiq dov ghae-awr, nuideuq-aq, terbyaf-anr nae maqngeur nar, lawq-euq lafkhoer jav-eu keuka-anr nae lawrdzer irdov ghae-euq mae. Khoermirnae, yawqghaq navluf buq-ir-awr, lawrdzer tsaevdov jir-euq mae. Haleluya! Tiqghaq-iq maqya shir-a aerlof-aer yawqghaq navluf buq-ir jir-euq mae laer, haeq khoerjeq guirzaq deuq Pawrluv taef-aer maqngeur lawr. Nartawr sheuq-eu nae can-eu nmr caevbyov-eu paq laer aqyawfmaf-anr saef-eu laer ghae. Aerkhawf, yadzoeq ghaq Pawrluv-eu baqdanae taqjanr laer aer-eu mirnae, haeq khoer nartawr khoerdeuq khawfni-euq yawbanq yawlaeq anr-eu khoerdeuq khawf maqya shir-a de teu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqda arlawq. Oke, teumirnae Pawrluv Lormav meuq-anr lawqdziq-awr le-euq gar nae dzawgeuf arsaq saq-eu nga jeq tiqjeq jeq laer, ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav jav aqjeq pyeuflar law khawf, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yabyan lar-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าตรัสแล้วนั้นจะสำเร็จ แม้พบอะไรที่ไม่แน่นอนกลางทาง arlawq. De uqshoe gui-eu gar yamawr ngae tiqjawr, caevbyov-eu gar guv mirnae, aerkhawf ni-eu maqbi saef-a arlawq. Yadzoeq ghaqkhaer Pawrluv-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, Yeqlaqmir deuvma 12 deuvzaq 28 tiqkawv lof gui ma. Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq dawq tiqdawq-iq maqpar nyiq naq ma. Ngaq nae aertaq-eu jeq bi keuvle ma. Ya'we Miqyaer khoerlof-aer aer-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer nae aer-eu jeq-aq, yapyeuf lar-awr yabyan lar-eu mae. Aernyamq tiqkawv lof tur-awr nae-euq Pawrluv lawqdziq-awr Lormav meuq-anr le-euq garkawv nae dzawgeuf nga jeq tiqkawv lof aer kar-eu aqjeq jeq-a laer arlawq. De aqdui daefzir lawqdziq-awr nae-euq iqmalavshav khoertav canluf-eu lof-aer dur-eu tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma arlawq. Ardanq bae jeq aqjeq-a laer, aqcawq maqjan-aer maqhageuf law khawf, sarkaq-anr tsermr-awr ghovshaw-eu jeq ngaeq-eu tsaq mae. เมื่อวิเคราะห์แล้วควรพูดสิ่งที่ตนเข้าใจ แม้มีคนไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับ arlawq. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq-euq dawq-anr maqnarhaq nar, arsaq saqlar ngae cawv-ir-eu jeq-anr yamawr-eu mae. เบื้องท้ายของการไม่เชื่อฟังคนของพระเจ้า คือความพินาศสูญเสีย Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq, jawqjawq-aer hawngae ghaq baqlar khawf, mawrle-euq jeq hawr-eu yaerdawq-anr jan ngae, noeqtmq-eu jeq anrlar-eu mae. แม้ท้อใจเมื่อดูรอบๆ แต่เมื่อเชื่อฟังนิมิตและพระวจนะก็ได้รับกำลัง Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq dawrcoeni ngaeq-awr gardzaq shawq-eu laer mrnya-eu jeq ghaq bif-awr bimr-eu mae. คนของพระเจ้าพูดความจริง แล้วหนุนใจให้ทำในสิ่งที่ทำได้เพื่อแก้ปัญหา Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Ghanrcae tsawqtoeq tsawqdav jav aqjeq pyeuflar lawkhawf, Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer yabyan lar-eu mae. สิ่งที่พระเจ้าตรัสแล้วนั้นจะสำเร็จ แม้พบอะไรที่ไม่แน่นอนกลางทาง Guiqlanq tiqkawv lof shar ma, guiqlanq shar ma. Myavnuiv nuiv tae-awr uqduq tanqmuq-anr nae jawr ngae, arlawq guiqlanq tiqpov shar ma. Daefluf-eu Baoq huiq-eu Miqyaer-or, iqnan ngaq ha ghaqkhaer deuvma 27 Pawrluv lawqtseq-awr nae-euq Lormav meuq-anr le-eu garkawv-anr nae dzawgeuf-eu heumyav jeq ya ja sawr-eu ma. Aqda-awr, ngaq ha-eu daefzir khawfni-euq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu sheuqcaev hawngae, sharnoeq hawngae, lawqtseq-awr nae iqmalavshav khoertav canluf-eu gar durlaw hawr nga. Tiqpov navnav jaqlaer maqzaw-aer, tiqpov navnav jaqlaer bawtsoeq lar-eu, tiqpov navnav jaqlaer shuqshuq-aer baw-awr, tiqpov navnav jaqlaer laerma-anr yamawr-eu. Or, Aqda-or, haegar nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq aqgeu ghaq aqgeu jeq-eu jaqlaer-euq lafkhoer jawrluf-eu law hawrkhawf nawr siqnya mae. Nawq-anr bi ghoe nya lawq, nawq-anr bi jan nya lawq, nawq-eu tsawrmyanr bi kur nya lawq. Mqjeq jaqlaer maqbaw ghae lar ngae, Miqyaer jawrgar le ma, yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq-eu mae. Yawzeu bawrnae daefluf-eu Miqyaer-or, jaqlaer laerma-anr yamawr luf-eu tsawrhaq-anr nawq-anr bi ghoe nya lawq. Nawq-anr bi noeqtmq nya lawq. Nawq-eu dawq-anr noeqtsov taq-awr, nawq-anr dawqpae taq ngae, nawr ghaqkhaer Pawrluv hawr-eu lawq lafkhoer dziqluf-eu 276 ghaq luf yabuq ir-euq lof-aer, ngaq ha khawf nawq-anr jan ngae tiqjawr, nawq-anr ghoe ngae tiqjawr, nawq-eu dawq narhaq aqgeuf ngae tiqjawr, yabuq ir ma laer jan ma, yabuq ir ma laer jan ma, yabuq ir ma laer jan ma. Aqyawf ghaq-anr aqyawf nawq-eu baoq nae bibuq ir-awq, bibuq ir-awq, bibuq ir-awq. Aqgeu jeq-eu uiqjeuq jaqlaer yamawr law khawf, aqjeq-eu jaqlaer laerma-anr yamawr law khawf, nawq-eu baoq nae bibuq ir-awq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Sheuqghae deuq-anr aryaq bif khof naeq ma.